Pini abangke la market along la Karbi atum pe ri kejor hithi akulat alongsi nangpaklang ponpo lapen video nanglangdun non te, kadokave ta video kelang nangpajutdun noi. Pen non nangpaklang ponji abangke. Ningve abangke 16 ajo lo jo, non abangke nangpaklang ponji ningve ajo program kopi pisi dodoma ma lapen kulat along kopi pisi longji ma lahai hisi nangpaklang ponpo. Lasi video kelang abang nangpajutdun noi, skip kepin pen le video lang noi. Lapen channel jongsi subscribe ri lang pute channel abang ta subscribe dun noi. Lalo non abangke arlo lut nang laso lalo agate kamonai abangke lapen jirpo atum pensi abang lalo. La jirpo inut Songja Terang lo lapen lapu. Laphan chini bo ne channel along klangdun ver lo labangke Besang Ho Vlog pu la, lalo lata laso YouTube channel. Abang hedi ke subscribe abang tengneri lapen laso video lang mesen pulo tangte share abang tengneri den. Kalitang Nojor Terang, lalo ante arlo Kalitang kopisi doma nang lang ma. Lun Karwali arlo lang ma. Sing Mir Jeng Ketai Long Kapu. Welcome to my YouTube channel RSK Vlog. Video nanglangdun kethe keding lapen kebi kethe atum aphan ta kardom. Lapen channel jongsi subscribe kelang te channel ta subscribe dun noi lapen video kelang le pajutdun noi te. Non nangpaklang ponji labangke ilitum kachinghon nai YouTuber jo Dream Girl. Lalo lapen labangke ate lo. Labang Teronpi lo, latum banghini abangke Inglengpi, Inglengpi. La non la YouTuber an le lam paningje nang te. Ningje ke ningje thai avelo, video abang like pinoi, comment pinoi, share pinoi, lapen subscribe pinoi. Lapen actor kulat along pi pisi longji ma than noi. Ekbar video paklang lo pi pisi doma. Karbi traditional dress an pini pekok pen chenglo, achak lang lo, lahai. Lapen Karbi achoi nai ta lo. Langmesen sandi ki. Lalo bap thali ta longji dak ke, la jirpo atum paklang bomlo jo lalo jo. Aku lupa kaita paklang ko. Lalo lason ason ason ano pak longji jo. Lapen cho do, tari do. Non laso kulat along kopi pisi long ma labangke nangpaklang ponpo lapen ahormu ason amung amen abangke la jirpo atumsi koson son ma nangpaklang pon, nangthan ponpo ante. Lake muri kopi ha? Muri tongpo. Muri tong. Lapu thek mo? Non dak jirpo abang muri tongpo putpo ko-an do arki the ne lalo. Arki kethe eno. Arki ave, dak mo lalo. Lason lo jo, mane dak lahai longji muri tongpo tangho lapen ne abang amen chinidun o-e he sitame nangpaklang ponlo lapen horbong hai ta longji. Sero, Kumdengdong. Oh, Kumdengdong longji. Krongchui. Krongchui. Horbong. Horbong longji. Tari. Lapen tari. Nok. Oh, nok doji. Oh. Muri Chubak. La chubak ma chaladeng, chaladeng bo nang bo. Oh, chaladeng ple puja kami. Lalo dei. Hor chubak. Oh, oh. Oh. Choi inte. Ako Kopi pitong long ini la netum lang pathan nang te. Nang nam thap no. Ne ladak kopi pisi do ma nanglitum akulat along labang than pachinidun ma? Akulat along ke pekok dolo, anpare jarong, pini, poho, lek, anpare bruspin, anpare him, thak, narikol ahim, lapen la nempo ahim, lapen la luthi ahim, lason long ponji, lapen choi hongthor, la anpare lek roi, kadokave le long ponji. La choi hongthor atum abang ke ko-an ani ador? La nelitum abang ke la kebale he, ahormu loi lo he. Ajahak atum abang ke 17, ajahak atum abang ke 1500. Lason lo, 1500, 1700. Lason lo, jarong ta 600 do, 500 do, lason lo. Mane jongsi keponji atum pini vang pulote mane asapso discount ke do la, lason lo. Dun lo, mane asapso pajumdun chat titi lo he. Pini sika phokep pen, lason si pajumdun bom lo. Kalang, ta. 600 adim pulote 500 ra phokep. Lason lo, si pajumdun lo. To choro lo ne nang pachinidunpo. Lalo dak netum akulat along. Lalo dak netum akulat along lahaihui along la netum nang pachinidunlo, lasi kadokave tame dak le nanghumri ik ta choklo. Lalo yo akulat adak athek ponlong. Lalo ante lapen aphrang le langdam thubom nang te video nang langdam bom oi. Ladak abang ke lason thek ponlong, bong do lapen hak, hoton, beleng, chek pen kadokave jo penang an do lasi. Komat ma kenangji, dak nanghumri iknon, lapen lapu tame adung tame ako lason thakthak la jo pangjang o, hak kibu abang lapen thek ponlong lapu netum aphan jo. Lalo te video nang lang bom oi. Video shoot seng. Non dak abang ke lason thek ponlong jo lapen amen abang ke lapu dak itum akorte lang pathan pon nang te. Oh, kopi pi ne korte nangthan nangpachinidunji ma? Oh, lahai abang Thiyok lo. Abang ke Boram. Abang ke Boso, Bongchin, Thiyok, Boterang, Guri do. An melo chitu. Guri ke ko-an ador lo? Ai do. Lapu apor lang la ghuri abang ke ko-an ani? La aso abang ke 1000 pulo, akethe abang ke 1300. 1300 di. Thengpi pen kaselam angse lo di? Oh, segun pen lo. Segun pen. Choro lo, nangpachinidunpo, lapen next along abang le lang thunang te video nang langdun nangpajudun oi, lapen angton kadokave dak hithi along kopi pisi kelong ma kelongle ma nangpaklang ponpo. Hoton along dapat. Sar ho, la. Oh, la, sar. Oh. Lake. Karno mo pakapik lo lagi. Oh, la, karno buya lo de. Lake. View nang puak kali.